wirid, bace amalan, atau tebeng siq tuan guru baruq. Mulai anu, apa, lepas tasbih. Ha, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anin milu selapuq senine anu anak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kursi, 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 ayat kursi. Unin. Ayat kursi, ayat kursi. Pire ngone tajangke 300? Ngoreng ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi, ayat kursi. Unin. Ngone-ngone mau ketedeman. Ketedeman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, araq jemaah bini leq luah? Ibu, ha, kamu ndeq jawab salam. Oh, ndeq araq suare dateng niki. Lueqen doang. Nggih, marhaba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyemprakan sepah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane sami pemuka agama, pemuka masyarakat, pengelingsir, baik lingsir laki, lingsir bini, lingsir kande ilmu, lingsir kande umur, lingsir kande jabatan yang dewek tiang muliakan dan hormati. Hadirin hadirat, jamaah laki bini rahimakumullah. Mengawali dawek tengiring pelungguh sami ngaturan puji-pujian leq arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanden dengan anugerah Allah, dengan nikmat, sehingga pelungguh sami pulih rauh, dewek mauq iring pelungguh pada kesempatan malam Kamis niki, dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat teriring salam kehalipaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, tentu dengan harapan, dengan doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, Bapak Ibu, jamaah laki bini yang tiang muliakan hormati. Tiang pelungguh sami menjelang akhir Ramadan. 10, malam 10 terakhir. Pelungguh sami ngiring berkumpul di masjid niki. Leq kegiatan Nuzulul Quran. Tiang pelungguh sami mut peringati Nuzulul Quran niki kanden Ramadan niki syahrul Quran. Kanden Ramadan niki bulan Al-Quran. Sehingga bahasan ulama dalam At-Taqriratus Sadidah, dalam kitab At-Taqriratus Sadidah, bahasan ulama napi, al-iktsar min tilawatil Quran. Tiang pelungguh sami temandikan telueq-lueq entan baca Al-Quran leq Ramadan niki. Napi sebab Ramadan syahrul Quran? Ramadan nike adalah bulan Al-Quran. Adin bau pelungguh tiang pelueq jari amalan kan adalah memperbanyak Al-Quran, bacaan Al-Quran. Sesuai peringatan nasihat ulama, ilit tiang pelungguh, al-iktsar min tilawatil Quran. Perbanyak Al-Quran. Nah, di saat pelungguh tiang, Bapak Ibu, tesebutan Al-Quran, telu pertanyaan ulama yang harus tiang pelungguh sami jawab. Ndeq piaq ketuan dengan saq leq samping kanan pelungguh. Nenten piaq ketuan dengan saq araq leq kiring pelungguh, atau leq julu atau leq muri. Pertanyaan saq telu niki mut simaq, mut buntul leq semangat, mut endeng leq diri, jawab dalam diri tiang pelungguh. Lamun nyeket tesebutan Al-Quran. Napi bahasan ulama, pertanyaan pertama, bedoe ndeq Al-Quran? Saq kedua, pertanyaan ulama niki, pertama, bedoe ndeq Al-Quran? Saq kedua, mbe taom koloqn? Saq ketelu, uwah atau ndeq baca? Ibu, Ibu, masih mirup? Nggih, ana joan anu tutu taun numpuk kan ibu-ibu. Nggih, leq antar joraqan. Lamun nia nyebang jang lapah disiin, nggih. Burung besuh mun nyengar ibu-ibu nia. Adian bi bapak-bapak ne ndeq sapaan susah, ndeq sapa ibu-ibu jaq lapah lah. Nggih. Jadi tiang pelungguh pertama, kemben sampai maraq menike. Padahal ndeq tiang jarang teketuan bedoe atau ndeq Al-Quran. Sehingga saq pelungguh tiang ya kitab suci masalah. Nggih, Al-Quran niki yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala leq Ramadan niki dari Lauhil Mahfuz jok Baitul Izzah, Al-Quran niki entun sebungkul. 6666 ayat sebungkul Al-Quran niki turun tipaq dari Lauhil Mahfuz jok Baitul Izzah. Lalu disampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Quran niki secara berangsur-angsur, nggih, sesuai dengan situasi kondisi selama 22 tahun, 2 bulan, 22 jelo. Ie kangone lebih Al-Quran saq 30 juz niki. Nah, setiang pelungguh kemben jangke teketuan. Maraq baruq sami jamaah. Pertama, pertanyaan leq diri, bedoe ndeq Al-Quran? Tinggal jawab siq diri tu. Nggih. Aran ndeq, jangke ndeq bedoe Al-Quran? Aran. Begaq kereng kebedait dengan saq ndeq bedoe Al-Quran. Memang ndak salah pertanyaan ulama niki leq tiang pelungguh. Bedoe mendeq Al-Quran? Niki pertama. Araq bedait jangke ndeq bedoe Quran. Mbe bukti tiang? Kenyeken sakit sekarat. Nyeken saq tekerimpun siq dengan lueq, wantah bacaan Yasin. Boyaqan Quran, boyaqan Quran. Leq bale niki ndaraq. Napi unin epen bale? Napi unin keluarge? Singgaqan jok santren uni. Nike. Laguq insyaallah mun jamaah butuh mene jen ndaraq ndeq bedoe Al-Quran. Nggih, Ibu? Ndaraq lile biru, lamun mande jangke bedoe Quran. Ndaraq lejuk menjadi manusia. Kelueq ruen nikmat Tuhan. Muq jangke Al-Quran ndeq bedoe. Mule napi ndak matur malik. Muq niki ndeq araq tu. Napi unin singgaqan uni. Mbe lemaq singgaqan? To santren. Mumparan harun, mumparan napi aran niki. Al-Quran niki enggak ada nak ketumpluk ruen. Masjid di santren. Niki. Nggih. Al-Quranul Karim. Lalu singgahan, bila itu singgahan pesantren. Mau kemancen ajak santren, menuah langkot sekarang. Nggih, wah kareng-kareng nak keseku atau cabut nyawa malaikat maut ni. Mu masih belete-belete lalu jauh atau santren, lalu singgahan Quran. Araq jangke menike. Nah, di saat tiang pelungguh sami barung pegading, barung gamel, barung jauh Quran niki mantuk jok gedeng, ilem satumbah sampai jaga tam bait Quran. Demi makulu diri balik. Malaikat nike sermin bumi. Ndeqman tebace niki barung tekoloq. Mbe tom kolon? Lueq tukang begetuan mau bejawab, mbe tom kolon? Araq saq kene leq atas lawang, araq saq kene leq atas lemari. Linggih, Ibu, mbe tom koloq Quran? Ibu? Nah, atas, nggih. Nah, pertanyaan yang ketiga, wah bace atau ndeq? Nah, niki jaq melengut, papah pertanyaan saq ketelu. Bedoe Quran, alhamdulillah, wah araq. Mbe tom kolon? Atas lemari atau meja. Terus wah bace atau ndeq? Nah, niki jaq meremeng-remeng jawaban. Lueq saq jangken penoq siq kelepuk, jangken penoq siq bebelaq. Apakah sama Al-Quran tiang pelungguh mele balik? Penoq siq kelepuk, penoq siq bebelaq. Nenten maq jawab niki jaq. Renungkan leq diri tu masing-masing. Apa itu? Nah, niki sami jamaah yang dimuliakan. Malaikat saq araq leq langit, sermin bumi, barung tejauq Al-Quran niki. Ndeqn bine maraq pelungguh sami saq nongaq andang langit, muq penggitan bintang. Ye wah model-model nileq baun dunie, mbe juaq taon ito kelap-kelip Al-Quran. Maraq dilah, maraq pelungguh lamun sermin langit, sermin atas, muq penggitan cahyen bintang, ye model malaikat niki lamun sermin bumi. Mbe toq Quran nike mesti tenang bale-bale niki. Barung tekoloq. Napi unin iblis? Oh, ni jaq, oh, ni. Barung jauq Quran doang. Racun ni mun jauq siq manusie pin bale ni. Ye unin iblis laknat. Nike tah, baru pertame bedoe Quran. Perkare pelungguh sami mangkin, lamun maraq basen ulama, rujuk leq basen ulama saq baruq. Saq perentah pelungguh tiang al-iktsar min tilawatil Quran, memperbanyak membaca Al-Quran, Bapak Ibu. Pelueq baca Al-Quran, mangkin ndeq tao tu. Buka Quran beleq niki. Ndeq tao tu. Muq silaq season Ramadan niki. Pelungguh tiang pat pelueq. Napi jaq ruen ayat saq eleq 6000, eleq 114 surah, 6666 ayat niki, yang pelueq napi saq pelungguh sami apal? Ibu, Ibu, napi memapal? Haq eleq 114 surah no kenal. Napi memapal, Ibu? Ah, Fatihah. Ah, bang, terus? Kulhu. Nggih, ah, kulhu aja. Nggih, aran dah. Kulhu. Sami nama niki? Pelungguh misal enggak memberikan. Silaq, iye pelueq, Fatihah, pelueq, ulang-ulang. Kan Al-Fatihah niki As-Sab'ul Masani. Tujuh ayat yang berulang-ulang pelungguh tiang baca, sejelo semalam ne 17 sekali baca. Muq bau kali bulan Ramadan, mah iye sikaq bederus pelungguh tadarus, ndeqm tao buka Quran beleq, ndeqm tao eleq Al-Baqarah sami jamaah. Mbe-mbe same mapal silaq pelueq, adeqm bau paleq dengan bau tutuq Quran sebungkul dalam bulan Ramadan niki. Oh, Fatihah doang aku anak bahasa Fatihah niki silaq iye pelueq. Dan itu diulang-ulang. Neneq tutuq, neneq taparan niki demen ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tutuq yang tadi ke ulang. Ndeq jaq peterus Fatihah pelungguh yang baca, enggak anu kapal aku anak. Kulhu doang, silaq kulhu. Laguq neneq kene kulhu, kulhu, kulhu doang, jangan ketutuq, lam yalid walam yulad walam yakul kufuwan ahad. Sengaq araq wah pelit. Araq terjadi, Bapak Ibu, maraq niki. Eleq sopoq gubuk. Adeqm ndeq pelih, pelih. Ndeq misal kene kulhu doang, oh, iye mampu tutuq. Eleq sopoq gubuk niki ndeqn bine maraq BTN lah. Napa? Bedoe urutan bale ni. Eleq bale pertame, kedue, ketelu, terus bilang malem. Bilang malem tesambah siq perampok. Bale pertame, bale kedue, malem ketelu, bale haq ketelu niki, bale malem keempat, malem kelime, malem keenem. Tesereok yang bilang malem terampok. Tinggal araq sopoq keluarge mu agak sugih, bedoe toko, ya, sugih eleq gubuk. Toko perhiasan, barang antik. Terus yang toko sembako. Wah tente siq maling perampok. Karing nie doang yang ndeqman teboyaq. Saq epen bale wah leger. Ngeraos-raos leq seninen. Ngeraos-raos leq seninen angkat lalo kembe maeh jok kembe tamat tunasan doe ade saq kepara petida apa neni jaq badeq-badeq karing ite doang. Sengaq mesaq-mesaq ndeqman terampok. Saq 60 bale niki jaq bilang malem. Mu karing nie doang. Epen bale wah ntaq taon diriq no. Giliran ite memang no tekadaq rue ni siq perampok ni mesaq paling sugih. Moye saq ngeraos-raos leq seninen kene aneh lalo tunasan doe apa kembe ade saq ndeq aden haq berangen lengeq baruq haq berangen mele ngerampok no aden burung. Ade saq tepelihara coba tunas amalan jok Tuan Guru. Akhir berangkat semamen. Berangkat semamen niki jok sopoq gedeng dengan alim. Jok sopoq Tuan Guru. Yang datang nike tetemen dah. Nah, becerite. Nggih, eleq bale niki ndeq naman, Tuan Guru. Terus bilang malem bale-bale tetangge-tetangge niki wah doang terampok. Muq karing tiang doang ndeqman. Muq tunas amalan, napi aq bace tiang ade saq aman. Sengaq muq karing tiang doang ni ndeqman. Saq lain wah doang. Oh, base Tuan Guru. Tepelentong tebingen, tesautan tasbih. Tesautan tasbih, muq laun dateng bale, base Tuan Guru. Laun dateng bale, tenaq seninem, anak jari tu, hingga semsaq sembahyang magrib, berjamaah magrib. Mulai leq nike, muq bace amalan seni jangke 300 kali. Yunin tesuruq. Nunas Tuan Guru, napi amalan saq yaq bace niki? Ayat Kursi. Ayat Kursi. Berembe? Sanggup ama bace Ayat Kursi jangke 300 kali? Napi un jawaban dengan dateng nunas doe amalan baruq? Nggih, sanggup nendek nak jangke 300, Tuan Guru. 1000 masih payu. Pokok aman, ya kan? Nendek nak jangke 300, 1000 masih oke ya ni. 1000 masih siap. Pokok saq aman. Ha, mana jaq terima ni amalan eleq guru kepada guru-guru. Eleq guru kau terima laku base, guru terima siq guru, guru, guru. Ha, muq tamalan 300 aman, insyaallah tepelihara. Bace Ayat Kursi 300 kali. Tenaq keluarge berjamaah dan bace. Oh, nggih, siap, Tuan Guru. Mana jaq pamit? Pamit, engkahan sedih, engkahan leger rue. Oleh-oleh dah. Hei, beremben, onin senine. Aman. Onin, nggih. Beremben, onin senine. Aman. Onin. Akhir demen serep jelo napi mau terus, kau orang tutup toko apat dia. Main ita kata, wirid, at bace amalan, at tebing siq Tuan Guru baruq. Mulain anu, apa, lepas tasbih. Ha, mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Onin milu selapuq senine anu anak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Kursi, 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 Ayat Kursi. Uni. Ayat Kursi, Ayat Kursi. Pire ngone, tak jangke 300. Ngoreng, Ayat Kursi, Ayat Kursi, Ayat Kursi, Ayat Kursi. Uni. Ngone-ngone mau ketedeman. Ketedeman. Dengan jam 2, bedelok perampok niki dateng. Ye, bedelok perampok ini dateng. Nah, tujuan baru taq tanduk. Samun tanduk nike adalah toko perhiasan, toko sembako. Due toko tu. Jarak samping bale. Ini pen bale nu wah losi. Baru ngamalan ayat kursi, ayat kursi ini nu. Wah losi tu. Tiba-tiba dateng perampok, tebedah anu lawang toko perhiasan bejulu tu. Kance mun jari mangkin betrek. Wah, gumane tujuan trek, wah, nu gumane ne tangkut. Due nisin perhiasan sembako apaan. Demen awalan menike, demen tame rombongan perampok niki, demen tame di dalem napi aran toko perhiasan. Samun tanduk lemari-lemari saq taoq perhiasan nike, ndeqne araq. Semarang mun demak siq perampok nike, kursi kayu doang isi. Semarang tedemak, kayu, kayu, kayu doang. Kursi-kursi doang kan, yuk. Yunin perang, yuk. Piranan berubah jadi mebel, toko emas ni, unin. Kursi doang, kursi kanyan doang isi tu dalem. Anu, salaq, tanduk rue nu, ni saling kerumun, ya. Pindah-pindah. Boyaq jok toko beras ni, sembako ape, angkut wah ape araq di dalem. Makan saq tame, to leq toko beras nike enggan araq, kursi kayu doang. Semarang mun demak. Muq niki yaq aru kemenahang, ndeqman mauq napi-napi. Sementare samun tanduk perhiasan, samun tanduk toko beras baruq niki, ternyate kayu kursi doang isi. Oh, mulen hebat ipin bale ni. Becat mun jaq batur, at kemenahan harus subuh ni. Becat taek batur mun jaq sial atau malam ni. Ah, menikelah oleh. Burung dah. Begagal. Malam itu gagal. Pagi harinya eleq-eleq perjalanan, kepalen perampok niki napi uni? Aku jaq batur, jaq tobat. Kembeq? Eleq sawiq bian, eleq balen bosen no. Penasaran. Sengaq wah sebulan-bulan tandon perhiasan di toko beras. Taoq sembako. Muq makaq-makaq saq boyaq kepiranan berubah jadi kayu kursi doang. Ie beng kepenasaran, kelalu guru nepen balik cik. Ye muq tobat aku. Ah, menu. Anggap haji de boyan bae. Tetu mena lemaq niki sami jamaah pagi-pagi itu, wan taq datang betemui ojok ipin tukun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan tukun. Nggih. Napi araq niki bapak, napi pesen, napi boyaq. Menin teparan itu belanja maling kepalen perampok. Tiang wiq bian saq rampok kemenu. Tiang kepalen, kepalen perampok, datun perampok. Tiang wah ipin anak buah saq sembilang malem hal itu ngerampok ni, aku doang ipin anak buah. Enggak-enggak anu tok maling jujur nu, ha, eleq ni. Nyugut, cemus doang ipin bale ni, cemus. Muq nani ampok saq dateng jok niki paan. Pertame naq tobat, ni Pak Bos ni, ni. Pertame naq tobat, engkah gaq gawe. Kedue, muq yaq guru, yaq tunas amalan. Wah, ndaraq amalan aku ni, kan? Ndaraq. Pacu. Sengaq ansaq sebulan-bulan, ngundeq mesaq tanduk. Kelueq gerup saq tanduk, nah, tie lemaq keadaan doang, tan paling entiu ni. Kelueq gerup saq kance. Muq toko emas, makaq saq lalo boyan piran berubah jadi toko bangunan. Sembarang metoros, sogol lu kayu kanyan, kursi kanyan. Terus, eleq toko sembako, pacu ke niki, nendeq anu gelet, nendeq ajak ni. Jujur bae silaq, napi ron amalan, anu bek, mai. Amalan. Oh, meni, oh, nini pin bale. Sejelo julun uiq, uiq. Lalo jok gedeng tuan guru. Muq tebek amalan. Tesuruq bace 300. Nah, ie noq kene tie ni. Nggih, ie noq kene tie ni, dateng perampok kene. Amalan amun bace tie main anak ni. Angkat dengan tu. Oh, ni pin bale ni. Ndeq mantel neq tutu ni kontak sangklap raos aku ni. Terus julu dengah kakak ni. Wah, lalo jok tuan guru no. Muq tebek amalan, tesuruq bace 300 kali. Nah, muq tunas napi amun bace. Tesuruq amalan ayat kursi. Basen Tuan Guru. Muq nontoq maling. Oh, mun tie jaq apal. Kunin anu maling ni. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Ndeq ie. Ni bin balik. Ndeq ie uni, ndeq ie. Ni bin balik ni. Nggih, bungulah ni bin balik, bin balik ni. Ndeq ie, ndeq ie, ndeq ie, ndeq ie, nuni tajah tie ni. Padahal maling wah kena. Allahu la ilaha illa ayat ni, ndeq ie uni. Ndeq ayat kursi tesuruq amalan siq Tuan Guru. Ndeq ie uni, ra kena Allahu la ilaha tie, naq uni. Ayat kursi tesuruq ku ni. Nggih. Napi sami jamaah yang kami muliakan, hormati. Tiang pelinggih. Sekalipun lah, ini siq ke, itu kehebatan Quran. Nggih, siq, napa? Keyakinannya yang luar biasa. Enggak ndeq maksud nah ie, Tuan Guru oneq beng ayat kursi ni, tesuruq amalan Allahu la ilaha. Sampai akhir kan? Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul. Mun yang ngore mesti ayat kursi, ayat kursi dah ngone. Laguq siq ketulus, siq kesungguhan hatinya, ya Allah, tican berkah. Laguq nendeq pelungguh tiang, pelungguh sami saq cerdas, saq penter jaq. Dem tesuruq ayat kursi, mun nendeq jari siq ayat kursi, ayat kursi doang. Cukup pentah nie doang, ha, baruq. Nggih. Nah. Ie ampoq matur baruq, pelungguh sami silaq pelueq. Nggih, ayat kursi mudait silaq. Laguq nendeq ayat kursi doang. Nggih, kul hu atur baruq silaq. Nggih. Pelungguh perbanyak itu. Nah, niki pelueq sami jemaah. Pelungguh pelueq niki. Adeq saq bau kejer dengan saq bau khatam Al-Quran. Nah, ie siq molah. Sayyidina Ali lah. Ie bebase jaq arepan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan ie ngendikan pelungguh, "Ya Rasul," basen Sayyidina Ali. Sai-sai dengan niki bace Qul huwallahu ahad sekali. Nilai Qul huwallahu ahad niki surat Al-Ikhlas baruq adalah 10 juz Al-Quran. Lamun telu kali pelungguh bace, insyaallah pulih pahale sebungkul Al-Quran. Eleq sai, eleq dengan saq ndeq araq tadah yaq tao buka Al-Quran. Nggih. Nah, ndeq araq tadah, ndeq araq tadah yaq tao buka Quran. Muq silaq pelinggih melueq-lueq ayat saq memapal. Qul huwallahu ahad. Ie wah ngore, pelueq qul hu. Nggih, pelueq. Nike season Ramadan niki jelo-jelo emas. Sengan kembeq, kembeq kampung batur jelo emas. Ramadan niki akan berakhir dan tiap tahun Ramadan niki akan kembali hadir. Yang jadi pertanyaannya, apakah pelungguh tiang masih teirup atau ndeq eleq Ramadan, tahun datang Ramadan? Ie ampoq matur baruq, bahwa season Ramadan niki adalah jelo-jelo malam emas leq pelungguh tiang. Namun tak seedaq-edaq niki sami jamaah, tiang pelungguh tidak ada jaminan pelungguh tiang bedait di Ramadan tahun yang akan datang malik. Tapi itu adalah harapan dan doa kita. Mudah-mudahan panjang umur, sehat, bedait di bulan puasa tahun muri malik. Amin ya rabbal alamin. Maka tiang pelungguh manfaatkan sisa jelo-jelo emas ni, malam-malam emas yang lebih antik, lebih indah dari berlian. Ane mabdui berlian, boleh emas. Maka hari-hari malam-malam terakhir Ramadan niki adalah malam-malam emas eleq pelungguh tiang. Karena tidak ada jaminan pelungguh sami yaq bedait malik di Ramadan tahun yang akan datang. Oleh sebab nike, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, kembali jok baruq bahwa nike sebagai tambahan ruen nilai ibadah tiang pelungguh sami. Pertama baruq adalah al-iktsar min tilawatil Quran. Perbanyak Al-Quran menjelang akhir Ramadan. Atau pelungguh sami ngapal inna anzalna, silaq perbanyak ni. Napi jaq memapal. Zaman enggak modok basen qul huwallahu ahad doang, silaq. Ie pelueq. Anu no anakku sah no biru lalu no qul huwallahu ahad ndika. Sementara lamun yaq buka Al-Quran, ndeq napa ndeq tao. Laguq wah saru penentangan. Nggih, wah saru. Kadu jaq tasmak atau kacamata tu. Demen buka Quran niki tao balap ruen huruf, kebalik kebelah ruen huruf. Neneq-neneq sesalah, unik bace anak. Alif Lam Mim, munin ayat, alam, munin baca kan susah. Nggih. Nini munin ayat, ain, sin, qaf, munin ayat, asoka, munin baca kan susah. Nggih, amal-amal wah aneh, mbe amu mapal, mbe ayat-ayat pun naik nggih baca. Nggih, lah nini misal keliuh baca ayat, nggih, kulhu, kulhu. Mun belo lalu, nah, ketino, belo mau kak jaga satu satak, kak bacaan belo, araq kontek. Angkaq memilih janggan kontek, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nggih, munggah, munggah, iya wasilah tu, isi bederus, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bah. Ngorim tokol leman melugahan, santai-santai. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang bae. Hai jaq mati papuq mokur mbe kene innalillah. Tedoq bae, cakap bederus ni. Mau palu mau. Napi ni surah Al-Baqarah. Nggih, surah Al-Baqarah. Iya, aneh enggak tahu innalillah doang. Merem minta mak paksa bat. Belum tahu paksa. Nggih, ana jemaah tiang ada raperan kawasan-kawasan terpencil gitu. Lelah bekerise tu. Mulai ilit Fatihah, ilit meriri. Kengone no tahu baca Fatihah, sami jam makan-makan, ilit awal ya bagus. Otoan. Coba julu anak ustaz, bahasa milik tedengah baca Fatihah. Ini ndeq kena, entah kena mun harap simak aku ni. Coba bapuq baca Fatihah. Mulai leq bismillah jawab, tepeng. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tepeng solah. Demen datang siratal ladzina an'amta alaihim. Napi unin? Siratal lasi namnamta alaihim. Allah noh. Muah nyoba jamaah pengajian tiang. Pengajian Selasa. Lemaq jaq jamaah. Julu Selasa muri jaq ketes baca Fatihah selapuq maju jok julu sekek-sekek tegal mik kudi. Oh, karena lueq begaq, sekitar seketan jemaah. Muka tes sekek-sekek begaq waktu habis, ampun Zohor. Mu biasa mulai ngaji jam 11. Tiang datang jam 10. Ah, ada yang searu kan? Lemaq jaq aruan jemaah. At maju tes baca Fatihah sekek-sekek. Juam ustaz saq mule ya simak bacaan Fatihah. Nggih. Nah, mu tiang jari ngempuh. Ni maju, ni maju, ni. Nah, berembe jemaah? Sanggup, sanggup. Kuni, jauh nasi kapun emang. Nggih, kuni. Nggih, jaga sugulot belum kena nggih. Demen datang jelo Selasa aru, enak mumbek besilaan ustaz. Saya jari simak baca Fatihah. Sila aruan tadi jam 10 jemput. Nah, demen datang nike jam 10 masih sepi memet. Ah, sang badeq biasa jam 11 dan kumpul ni dengan marbot doang, kalah tipah jangke jam 11. Jamaah te ndaraq datang, jangke galing, sekek-sekek ndaraq monyat. Nu kembeq niki anu takut tetes baca Fatihah. Nah. Lemaq demen jelo Selasa datang ngaji jam 11. Mbe lain jemaah macam alasan. Araq hanu, hanu, hanu uni. Mu ujung-ujung ngendin bani tesuruq maju. Ndeq, napi ajahan maraq dengan TK yang suruq maju sekek-sekek jaq ndeq. Ana araq uni. Mu tahu-tahu nu takut tetes baca Fatihah. Padahal 17 kali baca sejelo semalam di luar kepala uni. Laguq masih naraq. Maraq baruq niki lelah. Memang laguq aye wah kerong lidah ndeq. Ndeq napa ndeq tahu yang kena siratal ladzi sebenar tujuan yang sebut. Laguq ndeq nini sogol kena siratal ladzi. Siratal ladzi namnamta alaihim be uni. Tesuruq naan am nam nam uni. Ane muam kembeq. Allahu Akbar. Niki rukun dalam sholat itu rukun deh kan. Kurang doang huruf pentun itu kan nyaman. Dia jari Fatihah, mun ndeq jari Fatihah, kari sembahyang amaq tau lurus. Salam doang deh, iya unim lapas salam doang kejegem assalamualaikum doang masih ndeq tu sehuruf doang kan side salam, side sembahyang. Nggih, adin jelas suara sin itu. Ah, sembarang. Demen, fil alamin innaka hamidum majid. Tahiyat akhir. Langsung salam, kan? Nabi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Munin. Nah, assalamualaikum. Munin, kan? Nah, Nggih, assalamualaikum, assalamualaikum. Naraq penontanan. Ni apa saq ngaji, enggak? Assalamualaikum, oh, ni. Nggih, itu ndeq jari salam baru ni batal sembahyang. Ada yang jelas suara, "Assalamualaikum." Ndeq salam biasa, maraq entan saq lepas salaman, oh, sembahyang. Ada yang jelasin, no, no, no. Assalamualaikum. Ni, assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, ni sembahyang. Sembahyang. Ya, apa harus teliti. Apalagi masalah urusan Fatihah. Nggih, nah, niki tiang pelungguh sami baca. Nah, jadi sami jemaah yang kami muliakan hormati, Al-Quran saq 6666 ayat niki, Bapak Ibu, yang 114 surah ini, itu terkumpul rahasianya leq dalam surah Al-Fatihah. Nggih. Nah, Al-Fatihah niki dalam tafsir, kan dalam tafsir Sawi, syarah dari tafsir Jalalain, Bapak Ibu. Ada penjelasan dalam tafsir Ibnu Katsir, ada penjelasan, ya. Fatihah niki as-sab'ul matsani. Tujuh ayat yang selalu diulang-ulang. Mbe kena ulang-ulang tebaca, jari rukun dalam sembahyang. 17 kali sejelo semalam pelungguh tiang baca Fatihah. Mun saq 17 kali baru masih tenah. Ndeq bani ya tetes maju jok julu sekeq-sekeq anu 17 kali baca sejelo malam. Di luar kepala unin batur. Jangke sembahyang doang, boye-boye ruen, hai eleq-eleq. Ha, viral-viral nung kenu. Allah. Enggak anton monyan unin, bismillah waladhdallin. Bismillah waladhdallin. Bismillah waladhdallin unin. Allahu Akbar, berembe. Macam-macam kelakuan irup manusia ni. Haji. Harus teliti, Bapak Ibu. Teliti betul itu. Nah, rahasia Quran ini kan itu. Ada di surah Al-Fatihah itu. Sebongkol Quran begampung. Segala isi rahasia yang terkandung di 30 juz Al-Quran baru, 114 surah, 6666 ayat niki rahasianya ada di suratul Fatihah. Araq leq Al-Fatihah. Al-Fatihah niki ummul kitab. Semaiqin para ulama tiang pelungguh sami, Bu. Araq doe ya tunas, araq napi tiang. Mesti akhir doe niki tetutup Fatihah. Kadang bi barakatil Fatihah. Araq niki non jok Malaysia, mu tunas doe, Al-Fatihah. Niki ninggal lueq ndeq sempat lu pemakaman, jamaah pengajian rutin niki Tuan Guru, Al-Fatihah. Ndeq tuah tiang, baik tiang langsung maupun ndeq uah dedengah. Niki non tunas doe Tuan Guru, Al-Baqarah, muni wah naraq dengan kene. Nggih. Ali Imran, muni ndeq uah, mesti Al-Fatihah. Ada apa? Kembeq doh beketuan. Kembeq. Napi pun pokok sebelo-belo doe lamun ndeqman Al-Fatihah dan ndeqman tutu, wah. Dan napi-napi yang tunas, napi-napi yang tedoe, mesti akan diakhiri dengan Fatihah. Mesti berakhir di Fatihah. Nah, nike, kembeq, nike seolah tiang pelungguh sami kenyeke bace sebungkul Al-Quran. Karena Fatihah niki adalah rahasia Al-Quran saq sebungkul baru bergantung eleq Al-Fatihah. Rahasia Al-Fatihah nike ada pada Bismillahirrahmanirrahim. Dan rahasia Bismillahirrahmanirrahim ada pada teloq titik ba niki. Nggih, mun niki tulas ya, luas, Bapak Ibu. Nggih, nah, sampai nike lah. Jadi tiang pelungguh sami, tiang kembali, nuzul niki tiang pelungguh maraq baru kesimpulan, ada peturunan Al-Quran. Nggih, ndeq Al-Quran doang, Zabur, Taurat, Injil, Quran niki. Semua kitab niki. Masih leq Ramadan. Nah, oleh sebab nike, Bapak Ibu, pelungguh tiang baru. Perbanyak di menjelang akhir Ramadan. Pertama adalah memperbanyak Al-Quran. Ndeq endah aden pelungguh sami termasuk dengan-dengan saq terinduan siq surga adalah dengan-dengan saq demen seneng leq Al-Quran. Yang kedua, napi pelueq tiang pelungguh, al-iktsar minal a'malis sholihah. Menjelang 10 terakhir Ramadan niki, perbanyak amal soleh. Nggih. Kas sedekah, maraq sedekah, hudur majalisil ilm, silaturahim, iktikaf. 10 terakhir Ramadan. Meniki. Geneman tan lumbar masjid, jarangan leq bale saq 10 terakhir. Jarangan meleq gedeng silaq daripada taq nganggur-nganggur tukul momot-momot silaq melumbar, be niki tem besile, niki tem beselanggah, niki tem belosor, berembe antam tau eleq masjid niki 10 menjelang 10 terakhir Ramadan. Basen baruq ulama dalam At-Taqrir atau Sadidah niki, perbanyak amal soleh, di antaranya iktikaf. 10 malam terakhir Ramadan. Geneman tan, wiq nu kurangan tan, mangkin geneman. Dan memang batur ruen salah kaprah. Saq mule yat peramiq 10 terakhir Ramadan. Adin padat dadat masjid saq 10 terakhir. Ada tebelen siq kuase. Mu taq masih irup malik. Laguq ternyate kebalik, batur. Enggan ton peramiq masjid santren malam pertame terawih doang. Nike jaq santren, nike lauq jamaah tepasangan terop leahan. Kembe terawih malam pertame telu terop leq leah santren. Muq manusie, ya Allah, ninem mame toaq beleq kanak antung aruh antung tiung ngan jauq taeq. Si padat. Demen lime malam terawih, karing terop doang masih. Allahu Akbar, mbe lain isi-isi. Hak mule janu sandal tu liwah terop tentu kuluq sandal. Mangkin jele atas undak-undak santren tu sandal. Niki Bapak Ibu. Kok salah, salah kaprah tu. Rasulullah ni selalu mbe ruen Allah. Lamun te tiang sempat Napi jauq jamaah umroh Ramadan menjelang 10 terakhir, Allah kali. Ya taun bih tumpah manusie. Asal nene nyangke dengan dua lah, dengan Indonesia, dengan lain-lain. Seluruh dengan Arab niki Madinah, Mekah niki Bapak Ibu ndaraq madeq leq bale. Mengejar 10 terakhir. Dait biaye endah due kali lipat eleq biaye dengan lampaq biase. Hak 10 terakhir Ramadan. Allah. Nggih. Laguq mele tapik-apik senenah lon ndeq saq burung berangkat mutulak laun nggih. Burung Jakarta endah nu tetipu. Nah, mele onyaq-onyaq aja endah. Anu macam akal manusie soal zaman-zaman ini nih, macam akal manusie. Lueq macam. Mele tapik-apik wae. Mele tapik-apik, ibu apik ke jalan kadang-kadang ngono. Luar biase. Tiang pelungguh itu. 10 terakhir itu mule males-malesan, bawa-bawa sekeq mangkin. Kebalik separuh tu. Niki terakhir tiang sampaikan. Kebalik. Ngono jaq malam pertame Allah karim aja. Jangke ie unin panitie musala, mele teromboq doang, lemaq kegaluh santren ni masjid ni mele teromboq unin ni semaiq jamaah. Enggaq nentah nak 10 malem. Sise nike nyanu gugur doang. Ni naraq bertahan sapen. Gugur. Enggaq madeq telu be. Hak madeq jangke tutuq Ramadan niki, hak terakhir, daken dateng 10 malem terakhir niki saq madeq berjamaah telu be. Bongkok-bongkok, batuk-batuk, bebalu-bebalu. Bebalu toaq. Enggaq anak madeq. Hak lain-lain niki jaq lalun bedurus doang. Mbe lain hak tilah-tilah, mbe lain hak kuat-kuat. Lueq lupaq 10 terakhir Ramadan, lueq lupaq jalan jok masjid. 10 malem terakhir Ramadan. Enggaq tenengan jok masjid no, 10 awal Ramadan no. Mun 10 malem terakhir no, jano lain macam lain. Kembeq nampun ndeq sugul, ndeq naraq, enggaq anten penoq. Adalah leq, wah, apa, pasar malam, hanu-hanu ni watan lueq. Wah, keliwat dengan kan macet leq sopoq taoq makaq teleq do masjid kan, lime enem sembahyang, meno kebeleq masjid. Mung be taoq numpluk tu duah doang. Tu leq sedi rurung. Maka tiang pelungguh nendeq termasuk dengan saq gugur mempertahankan terawih pelungguh tiang, mempertahankan amalan pelungguh tiang leq 10 malam terakhir itu. Ke Ramadan. Kembeq, sengaq yang tutuq puasene tebeleng se Ramadan. Ramadan yang tulak malik pelungguh tiang, mut saq mau tulak malik dait Ramadan. Ini sebagai renungan leq tiang pelungguh. Maka perbanyak nike. Perbanyak sedekah. Perbanyak pelungguh tiang langkah-langkah kaki pelungguh sami hadir majelis pengajian marantan mangkin. Mangkin niki niatan diriq iktikaf. Iye base ulama, araq ulama leq Yaman leq. Tiang ngiring leq, apa, masjid, Kute. Nya kesang ngaji maraq meniki, kebetulan bawaq be beliau di atas, yang di bawah waktu. Lueq mekiring para tuan guru tang ngelining eleq meja haq taun nyampean ulama eleq Yaman. Ye basen, bagi jamaah-jamaah saq hadir ni saq ndeqman beniat iktikaf. Nani waktu beniat. Jadi, lupaq baruq nyeke setaek leq masjid beniat iktikaf, mangkin pacaq pekayunan beniat iktikaf sunat lillahi ta'ala. Iye isi angen. Maka sepelungguh sami melinggih doang pahale, melinggih doang ibadah. Laguq aden besertai siq niat iktikaf. Piye silaq sami jamaah. Berikhtiar pelungguh sami menjelang 10 terakhir niki. Pertama baru al-iktsar min tilawatil Quran. Kedua al-iktsar min al-a'malis shalihah. Perbanyak amal soleh. Karena kemben, karena nilai 11 bulan isiq maq bandingen ndeq naraq kacen pade Ramadan. Lebih-lebih di 10 malam terakhir ada satu malam yang luar biasa, Bapak Ibu, khairum min alfi syahr, yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ye taot ibadah leq malam nike, maka pelungguh tiang lebih baik maraq dengan saq ibadah 1000 bulan, saq ndeqn becampur siq maksiat sekejap mata, lamun tao ibadah di malam Lailatul Qadar itu. Maka sami jamaah yang kami muliakan, hormati, mbe leq tunggun, leq tantih, leq malam pertama Ramadan, jangken tutuq Ramadan. Nggih, masyhur memang ganjil-ganjil, nggih, leq 10 terakhir. Nggih. Jadi, mudah-mudahan pelungguh tiang sekali lagi, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, nggih, masih tican taanugerah Allah Taala leq pelungguh tiang bedait dait Ramadan tahun yang akan datang malik. Amin ya rabbal alamin. Mungkin sekedar niki sami jamaah, oh ya, ngaturan leq raga pelungguh sami terkait penapiran niki pengajian Nuzulul Quran malam mangkin. Nggih, jadi pelungguh sami intin baru bahwa perbanyak Al-Quran, perbanyak amal soleh yang pelungguh menjelang 10 terakhir Ramadan niki. Sengaq niki ya jari bekel tiang pelungguh menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebih tiang mohon maaf bila naraq pelih salaq kurang atur. Nggih, kanden dewek masih fakir ilmu. Sekian dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.